Shalom bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Grande est ma joie de vous retrouver en ce moment pour partager avec vous ces instants puissants dans la présence de Dieu. Prière pour la protection divine d'une femme enceinte. Prière pour un accouchement joyeux et béni. Psaume, le chapitre 128. Cantique des décrets. Heureux tout homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies, tu jouis alors du travail de tes mains. Tu es heureux, tu prospères. Ta femme est comme une vigne féconde dans l'intérieur de ta maison. Tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table. C'est ainsi qu'est béni l'homme qui craint l'Éternel. L'Éternel te bénira de Sion et tu verras le bonheur de Jérusalem tout le jour de ta vie. Tu verras le fils de tes fils. Que la paix soit sur Israël. Bien-aimé dans le Seigneur, ce temps de prière pour la protection pendant la grossesse et l'accouchement sert à demander l'aide du ciel pour protéger la santé de la mère et du fœtus tout au long de la grossesse, pendant l'accouchement et après la naissance. Il est recommandable au père de l'enfant, si cela est possible, de s'associer à la prière de la future mère. Prions ensemble. Tu peux répéter après moi: Père éternel, dans le nom de Jésus-Christ, je crois dans mon cœur et je confesse de ma bouche que le Seigneur Jésus-Christ est mort à la croix de Golgotha. Après 3 jours, il est ressuscité d'entre les morts et assis à la droite du Père. Par cet acte divin, moi qui crois au Seigneur Jésus-Christ, je suis sauvé, je suis devenu enfant de Dieu, héritier de Dieu et co-héritier avec Christ. Jésus-Christ m'a sauvé de la puissance du péché. Il m'a sauvé de toute forme de malédiction. Toute forme de malédiction dans ma vie se transforme en bénédiction au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. En Jésus-Christ, je suis toujours la tête et non la queue. Je suis toujours en haut et non en bas. Je suis toujours le premier et non le dernier. La grâce de Dieu me distingue parmi plusieurs dans ma génération. Dieu, notre Père Céleste, Créateur et Maître de toutes choses, je crois que c'est toi qui m'as donné cet enfant que je porte dans mon sein. C'est toi qui donnes la vie. Tu m'as donné cet enfant dans
Donc c'est un enfant parfait, en bonne santé et sans malformation. Je te rends grâce et je te bénis de tout mon cœur. Seigneur Dieu, protège-les précieusement et jalousement dans le creux de ta main pendant tout le temps de ma grossesse jusqu'à l'accouchement et au-delà. Qu'aucune sorcellerie, qu'aucun malice ou sortilège ne puisse l'atteindre. Seigneur Dieu, aujourd'hui, par ma prière, je te consacre cet enfant, qu'il soit ton serviteur. Remplis-le de ton esprit de maintenant. Dieu notre Père, je te supplie, protège-moi aussi pendant toute la durée de la grossesse et au-delà. Garde-moi précieusement et jalousement sous tes ailes protectrices et couvre-moi par le précieux sang de notre Seigneur Jésus-Christ. Seigneur Dieu, que l'ennemi de nos âmes, Satan et ses démons, ne puissent avoir aucun pouvoir sur moi, selon qu'il est écrit dans ta parole, dans Psaume, le chapitre 91, le verset 11. Que tes anges, les anges les plus puissants, l'armée de Michaël, protège mon enfant tous les jours. Merci Seigneur pour ta gloire et pour cette bénédiction que tu me donnes. Je te remercie pour ce don de la grossesse au milieu de plusieurs. Je te remercie, Seigneur, pour cette grâce que tu m'as faite de porter cette bénédiction, ce don venant de toi. Selon qu'il est écrit dans Exode, le chapitre 23, le verset 26, il n'y aura dans ton pays ni femme qui avorte, ni femme stérile. Je te donnerai une longue vie. Par conséquent, je déclare que ma grossesse ne souffrira pas d'une fausse couche au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Je déclare que mon accouchement se passera sous la protection des anges de Dieu. Je prie pour chaque corps médical qui touchera mon corps, que ta grâce, que ta puissance coordonne toutes choses et que l'ennemi ne trouve aucun accès. Esprit démoniaque, responsable des attaques sur les grossesses, aujourd'hui, selon qu'il est écrit dans Luc, le chapitre 10, le verset 19, voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Aujourd'hui, je m'élève contre vous. Esprit démoniaque, responsable des attaques de grossesse, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Je déclare, selon qu'il est écrit, dans Deutéronome le chapitre 33, le verset 27, le verset 29, le Dieu d'éternité est un refuge sous ses bras éternels et un abri devant toi
Il a chassé l'ennemi. Il a dit, exterminez-le. Israël réside en sécurité. La source de Jacob est à part dans un pays de blé et de vin nouveau. Et son ciel distille la rosée. Que tu y es heureux, Israël, qui est comme toi, un peuple sauvé par l'Éternel. Il est le bouclier qui te secoue, l'épée qui fait ta grandeur. Tes ennemis te flatteront et toi, tu piétineras leur hauteur. Je déclare que la protection divine est sur mon accouchement au nom de Jésus-Christ. Je démantèle et réduis à néant tous les plans ténébreux assignés à avorter cette grossesse, à compliquer mon accouchement au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Saint-Esprit de Dieu, consume tout objet programmé dans le règne spirituel contre ma grossesse et mon accouchement, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Je déclare, toute image négative brûle par le feu, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, place le main avec l'huile d'onction sur le ventre et prophétise des grandes choses sur votre bébé. Selon qu'il est écrit, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Selon qu'il est écrit, dis que je serai sauvé en portant l'enfant si je continue dans la foi. Par conséquent, bien-aimé dans le Seigneur, déclare, je ne peux pas mourir dans cette grossesse ou pendant l'accouchement. Tu peux lire 1 Timothée, le chapitre 2, le verset 15. Alors que tu as placé ta main sur le ventre, avec l'huile d'onction, tu peux oindre tout ton ventre avec l'huile d'onction et prophétise sur ton bébé. Prophétise sur ton accouchement. Tu peux déclarer après moi. Malédiction de fausse couche qui détruit la grossesse dans ma famille, dans ma lignée familiale, du côté de mon père, du côté de ma mère, mourez par le feu à l'instant même, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Toute réclamation sur la vie de mon bébé, ma grossesse, mon accouchement, soit brisée, annulée, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Seigneur, délivre-moi comme tu as délivré les femmes des Hébreux de la main de Pharaon. Je coupe tout le câble invisible utilisé pour attacher mon bébé dans l'utérus, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Tout objet maléfique, invisible, utilisé dans la sorcellerie de ma famille, la sorcellerie de la famille de mon mari, pour attacher mon bébé d'une façon maléfique dans l'utérus,
soit coupé maintenant au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Je déclare qu'il n'y aura pas d'opération pour mon accouchement et pas de complications au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Je déclare que je n'accoucherai pas seul, mais avec les anges de Dieu, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Tout pouvoir qui attend mon jour d'accouchement, tout pouvoir démoniaque, des réclamations de ma famille, de la famille de mon mari, qui attend le jour de mon accouchement, meurt, soit brisé, anéanti, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Tout pouvoir ancestral, attendant le jour de mon accouchement, pour réclamer, meurt et soit brisé, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Éternel Dieu, je décrète la honte de toute force mauvaise assignée à porter la honte le jour de mon accouchement, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Je déclare que je n'accoucherai pas un mort-né. Bien-aimé dans le Seigneur, tu peux déclarer cela 7 fois. Je déclare que je n'accoucherai pas un mort-né au nom de Jésus-Christ. Je déclare que je n'accoucherai pas un mort-né au nom de Jésus-Christ. Je déclare que je n'accoucherai pas un mort-né au nom de Jésus-Christ. Je déclare que je n'accoucherai pas un mort-né au nom de Jésus-Christ. Je déclare que je n'accoucherai pas un mort-né au nom de Jésus-Christ. Je déclare que je n'accoucherai pas un mort-né au nom de Jésus-Christ. Je déclare que je n'accoucherai pas un mort-né au nom de Jésus-Christ. Tu peux répéter 7 fois que l'ennemi ne me volera pas ma grossesse. Répète-la avec détermination, avec puissance, en mettant ta main droite sur ton ventre, en voyant d'où tout ton ventre, et déclare après moi 7 fois, l'ennemi ne me volera pas ma grossesse. Comment? L'ennemi ne me volera pas ma grossesse au nom de Jésus-Christ. Aucun ennemi ne me volera ma grossesse au nom de Jésus-Christ. Aucun ennemi ne me volera ma grossesse au nom de Jésus-Christ. Aucun ennemi ne me volera ma grossesse au nom de Jésus-Christ. Aucun ennemi ne me volera ma grossesse au nom de Jésus-Christ. Aucun ennemi ne me volera ma grossesse au nom de Jésus-Christ. Aucun ennemi ne me volera ma grossesse au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Répète après moi, Éternel, que ton ange de miséricorde soit à mes côtés avant, pendant et après l'accouchement, maintenant, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Seigneur Dieu, par ta puissance, j'annule toutes les incantations déclarées jusqu'au point, jusqu'au jour de mon accouchement, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Que tout pouvoir qui projette de mettre fin à ma vie pendant l'accouchement entend la parole de l'Éternel. Ma vie
n'est pas votre candidat. Mourrez et soyez annulés au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Père éternel, délivre mon enfant et garde cet enfant en sécurité dans ta main puissante. Couvre mon bébé par ton sang maintenant, ô mon puissant et précieux de Jésus-Christ. Tout pouvoir d'Hérode poursuivant mon bébé, je t'enterre maintenant, ô mon puissant et précieux de Jésus-Christ. Puissance maléfique assigné contre mon jour d'accouchement, meurs, ô mon puissant et précieux de Jésus-Christ. Dieu éternel, lève-toi et vois mon bébé dans mon ventre. Consacre-les à ton service, ô mon puissant et précieux de Jésus-Christ. Seigneur Dieu, rends parfait tout ce qui nous concerne, moi, mon mari, mon bébé, tout ce qui concerne sa naissance, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Éternel Dieu, je te consacre maintenant mes entrailles et mon bébé pour ta gloire. Je proclame que mon sein est béni et que je vivrai pour jouir du fruit de mes entrailles dans la paix et dans le bonheur en Jésus-Christ, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Seigneur Dieu, je te remercie pour la grâce de pouvoir procréer et je soumets sous ton autorité, ton ombre protectrice, chaque jour de ma grossesse et le jour de mon accouchement. Je déclare que je suis caché en Dieu et en Christ. Par conséquent, aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau ne s'approchera de moi, car je demeure à l'abri du Très-Haut, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Je libère la puissance du sang de Jésus-Christ dans mes entrailles pour un accouchement heureux, un accouchement divin. Éternel Dieu, rend nul et sans effet toute malédiction et tout décret satanique de mort qui a été planifié pour le jour de mon accouchement maintenant, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Sois l'alpha et l'oméga de ma grossesse et préserve mon enfant au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Je déclare que j'accoucherai avec joie et mon enfant, son étoile, brillera parmi plusieurs. Mon enfant siégera parmi les grands de ce monde. Mon enfant est un don divin, un signe de Dieu, une bénédiction pour mon mariage. Je brise et je détruis tout pouvoir maléfique qui tenterait de me séparer avec mon mari après mon accouchement, de créer des problèmes, des difficultés, des blocages, de sécheresse, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Seigneur Dieu, merci. Parce qu'au travers de cet accouchement, tu élargis mon espace.
Tu me bénis. Tu me donnes de quoi pour voir à l'éducation, à la santé de ces dons que tu m'as donnés. Au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Tu peux dire avec moi, merci Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Victoire à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Bien-aimé dans le Seigneur, tu peux répéter cette prière autant de fois que l'Esprit de Dieu te mettra à cœur. Tu peux prendre le temps de répéter, de confesser, de prier avec détermination et puissance. Je te souhaite déjà un heureux accouchement. N'oublie pas de présenter ton enfant devant Dieu, de le consacrer, de le présenter dans la maison de Dieu pour une protection divine et d'amener devant le trône de Dieu une offrande d'action de grâce pour ce merveilleux don que l'Éternel Dieu t'a accordé. Que Dieu vous bénisse. C'était votre frère et ami Joël Kamba, l'apôtre. Shalom chez vous.